Sangtamrü mungmung akünyangnung, azarü azirü apüm king yingliba. Sangtamrü mungmung hi anengkung alonge, Tsingrangba khyang nengse jümung yale. Holo holo hele iya tsana, nyüchüro nyüzütu Sangtamrü nyitsarü. Tsüdu jünirüti shibalang künyangta, mungmung alange kya choyale. ta mita ningse ningkung to ta cho. O ta nge Krista yang ta roba kamlang. Krista sa yinglanü hiba mungmung kya cho nang mungre. mongmong. Remember this. There is no festival without love. And I believe as we celebrate this day, we're taking a step of change, making a better place for our community, for our people, for our family, and for our children, and for the generation to come. May God bless us all. Public khütoi hütsüla mükangdi lirünü kha akya back thsasohnüba kihchire. Public khütoi apinü royarünü kha akya back thsaba thingnungba kihchire.